Nii, aga siis ka ametlikult tere tulemast kõigile, meid on siin natuke juurde tulnud ja saamegi nüüd mõnusasti algust teha. Minu nimi on Johanna ja täna tuleb juttu siis sellest, kuidas on võimalik automatiseerida HR-iga seotud siis tööülesandeid ja protsesse. Täpsemalt siis, kuidas säästa aega töölepingu koostamisel ja nende haldamisel. Kuidas vältida mitmekordset andmed sisestamist erinevatesse kohtadesse ning vähendada värbamisega seotud ajakulu. Selleks on siis meiega ühinenud täna Avocado CEO Mariana, kes on siis meil suur protsesside automatiseerimise ja lihtsustamise fänn ja samuti ka juriidilise taustaga ja väga pädev siis lepingute koostamises. Ja teiselt poolt on siis meie ühinenud persona meeskonnast Sirli Vahel, kes on siis tõeline HR valdkonna entusiast ja tegeleb ka nüüd põhiliselt siis HR-i konsultantina persoonas ja aitab siis sealt otsust protsessi käima saada. Ja peale siis sellist vestluste demo, nagu te meil siin ajakava näete, tuleb ka küsimuste ja vastuste voor, nagu ma korraks enne mainisin. Et selle jaoks jätke siis palun oma küsimused siis sinna QA kolumni alla, mis on siis QA nupu taga ja me jõuame siis nendeni webinari lõpus. Aga ma annaks siis sõna üle Sirlile. Tere ka minu poolt. Ma loodan, et on kuulda. Mis on ilusti kõik. Et nagu Johanna juba ütles, siis mina olen Sirli persoonast, HR konsultant ja selles mõttes tõesti terve oma töise elu tegutsenud HR valdkonnas. Ja proovinud kõiki rolle, palgaarvestajast osakonna juhi nii avalikus kui erasektoris, nii katusvaates kui väikses organisatsioonis. Ja viimased 7 aastat olen siis tegelenud ja peamiselt HR tarkvaraga tööprotsesside automatiseerimisega, tsentraliseerimisega. Ja võibolla tähed hingelt olengi selline maailma parandaja ja lõputu enesearendamise fänn, et pigem proovin neid piire nihutada, kui mugavustsoonis olla nii isiklikus kui tööelus ja nii vaimse kui füüsilisel tasandil. Aga räägin paar sõna siis persoonast, kes siin veel ei ole persoona klient, et saaks ka pildi ette, et mis on persoona. Et persoona on siis personali ja palgatarkvara. Ja põhimõtteliselt on kõik ühes programm veebipõhine koos ise teenindusega. Tähendab seda, et personali haldus, tööaja planeerimine ja palgaarvestus on kõik ühes programmist. Tegu on põhimõtteliselt SaaS tootega, mis tähendab seda, et ta nagu valmis karbitoode. Ta on Eesti turu jaoks tehtud ja eestlaste endi poolt tehtud. Ta on turu kindlasti üks staažikamaid ja personali töötajate endi poolt päris kõrgelt hinnatud. Võibolla see ongi midagi, mis eristab meid natukene nagu suurtest rahvusvahelistest ja kaasaegsetest programmidest. Ongi see, et me pakume teenust oma turule ja ise teeme seda, meiega saab otse suhelda, me tuleme teile koha peale. Meiega ei pea ingliskeelset chatis rääkima või robotiga rääkima, et see teeb natukene asjad lihtsamaks. Kindlasti on meid loogiline lihtne kasutada ja andmeid tuleb sisestada ainult üks kord. Ehk et kui te sisestate andmed personali moodulisse, siis need andmed sealt lähevad automaatselt edasi juba palka töögraafikutesse. Nii, slaidid on natuke ette jooksnud, aga pole hullu. Räägin ikka oma juttu, et mis veel natuke persoonast, et mis meid nagu ise loomustab, on kindlasti see, et meid on kiire juurutada ja me oleme suhteliselt soodne, kuna me oleme saastoode. Samas ikkagi päris paindlik, kuna kasutajad saavad ise seadete abil andmebaasis reegleid sättida ja sättida selle baasi just kui selliseks nagu nende ettevõtete reeglitega oleks vaja. Kõik sisestatud andmed saab hästi mugavalt aruannetega kätte. Andmed saab oma vahesel mätsida, mis tegelikult ongi üks point andmete kogumisel üldse, et te tahate ju andmete pealt analüüse teha, et sealt otsuseid teha, et siis see on tehtud ka päris mugavaks. Meil on eestikeelne klienditugi, millega rahulolu on klientidel päris kõrge, ehk et teades jänni saate võtta telefoni ja meil helistada. Ja meil on ka kohalik arendusmeeskond, mis tagab siis selle, et me suudame kliendi vajadustest kiirelt efektiivselt aru saada.
Ja kindlasti liidestused, et see sama asja, et me tahaks, et andmed jõuaksid oma lõppeesmärgini minimaalsete klikkide arvuga, ehk see palk töötaja kontole näiteks jõuaks niimoodi, et see tööprotsess seal ees oleks võimalikult kiire ja tõhus. Ja seetõttu oleme loonud ka erinevaid liideseid erinevate HR valdkonna programmidega. Ja siin täna me räägime avokaadoga, avokaadoliidesest, aga kindlasti Tööri pensionikeskus, mis on just kui must have nagu ühe personaliprogrammi puhul, aga ka ligipääsusüsteeme pakkuvad lahendused nagu Begin ja Valnes, Korsi, mis tegeleb koolitustega, Koava HR, Vits. Meil on avalikud apiteenused, mis tähendab siis seda, et te saate andmed pärida või kirjutada meie juurde. Näiteks, kui teil on vaja kodulehel andmeid kuvada või interneti jällegi, et ei peaks seda sisestustööd just topelt tegema ja selle peale oma aega HR valdkonnas raiskama. Ja alati on võimalikult ka kõiksugused erilahendused meiega läbi rääkida. Ja kui siin numbritest rääkida, mis siin ees juba on, siis meil on täna cirka 180 klienti. Ma julgen tegelikult öelda, et on juba nõksa rohkem, sest meie kliendibaas kasvab päris jõudselt iga kuu. Ja kui rääkida arendusmahtudest, et kui me räägime, et me teeme ka arendusi, siis neid me teeme keskmiselt 40 arendust, eri arendust, mis on siis klientide endi poolt soovitud. Ehk kui klient tuleb meie kasutajaks, tal on vaja midagi, mis on teistmoodi kui üldiselt on või mida meie tootes ei ole, siis ka neid arendusi me teeme klientidele. Neid ongi siis ka 40 aastas. Lisaks siis kõik õigusruumi muudatustest tulenevad arendused. Näiteks 6 aastast muutub tulumaksu vaba miinimumi arvestus, siis see saab meie poolt tehtud sinna ja 1. jaanuarist on juhtu kõikidel peal. Ja ka tarkvara igasugu funksionaalse uuendused, mis me ise oleme plaaninud, näiteks ise teenindus mingid uued osad. Et kõik need tulevad ka klientidele siis automaatselt tasuta kätte. Et võibolla siuke kiire ülevaade persoonast, et siis ma annaks teisele poole tagasi ja paar sõna avokaadost ka. Tere ka minu poolt. Meil on suur rõõm täna Sirliga koos rääkida siis tõest olulisest integratsioonist, mis siis toob ühele lehele nii HR-süsteemi kui lepingute halduse automatiseerimise. Ja minus ka paar sõna. Mina olen siis nagu Johanna juba tutvustas advokaadi taustaga. Ma olen töötanud advokaadina üle 10 aasta erinevates rollides nagu Sirligi. Ja jõudnud siis sinna kohta, kus tundnud tugevat tahet ja missiooni ja minna ja teha lepingutöö lihtsamaks ka kõigile mittejuristidele. Kuigi see mittejuristi sõna on väga palju vihatud muudes kontekstis, et justkui on nagu 2 kategooriat inimesed, juristid ja mittejuristid, et kus teistel erialadel seda ei kasutata, näiteks arstid ja mittearstid, aga et juristide puhul on see jah, selles mõttes huvitav, et juristid ja mittejuristid. Juristid on täiesti tavapärane sõnakasutuse ja minu missioon ongi avokaadoga olnud see, et mitte nii väga teha seda tarkvara juristidele, vaid see ebameeldiv sõna mitte juristidele, kes saaksid siis selle lepingutööga ise seisvat ja ise edukalt hakkama. Ja see on see koht, kus siis avokaad on alguse saanud, et meie nii-öelda selline suurem kriisis või nagu eesmärk, mis oligi see, et kas meil oleks võimalik luua selline süsteem, kus kõik nii-öelda selline õiguslik kontekst on struktureeritud ja lisaks ka veel andmed selliselt, et nagu Sirli on ka korduvalt rääkinud, et me neid andmeid sisestaks ühe korra, et me ei peaks tegelema pidevalt erinevatesse dokumentidesse copy pasteimisega, et see kõik tuua ühele platvormile. Ehk et kui me täna siis räägime mingi HR-süsteemist ja CLM-ist, mis ingliskeelne väljendab contract life cycle management, mis lepingu elutsükli haldus, et siis me toome samamoodi kõik erinevad protsessid ühele lehele. Ja avokaado, paneme pärast selle eelmise slaidi veel tagasi, et ma paar sõna veel endast räägin, mis on nagu olnud selle teekonna juures huvitav ja minu jaoks päris suur väljakutse on see, et meie klientide jaoks on avokaado esimene selline töölist üldse, et kui HR-süsteem ikka juba suuremad ettevõtted tunnevad, siis CLM kui selline on ikkagi üsna uus nähtus, mis tähendab ka seda, et need protsessid, mida me seal oleme nüüd teinud ja täna ikkagi päris edukalt juba juurutanud
väga mitmetes nii Eesti kui rahvusvahelistes ettevõtetes, siis need on päris palju nii-öelda leiutatud, katsetatud, mõned on olnud edukamad, mõned vähem edukad, mis on pidanud ära kellima, aga kõik, mis on olnud edukamad, on leidnud ka tee siis tootesse ja selliselt oleme me siis avokaado toodet arendanud sinna maani, kus me oleme siis võimelised nüüd täna integreerima kogu seda digitaalset lepinguprotsessi siis teiste tööriistadega, et kas need on siis CRM, süsteem või on ta HR-süsteem. Nii ja kui avokaadast rääkida, siis avokaadaga me tegime algust 2016 aasta, kuigi see arendustegevus algas juba 2015. Ja esimeseks suuremaks tükiks avokaado pool saigi siis see sama konteksti ja andmete automatiseerimine. Ja sellega oleme me siis tegelenud juba üle 6 aasta. Nii et põhi ja meie fookus on olnud siiamaani siis nii, mis puudutab eks personali, mis puudutab müüki ja mis puudutab erinevad compliance legali kõigi nende protsesside kokkutoomist ühele platformile. Et veel paar sõna avokaadast, et kuigi meile tihti öeldakse, et avokaado on siis juristide tööriist või et see on legal tech, millega me tegeleme, et õigustehnoloogia, siis on mulle meeldib sellele vastu vaielda ja öelda, et ta ei ole, et meie nagu missioon on pigem, et see juristi protsess tuua kogu äriprotsessi sisse ja anda sellele siis ikka mõnus ühtne vaade. Paari sõnaga veel, et mis need olulised tööriistad siis avokaado sees jooksevad, et me saaks juba integratsiooni ja pinevamate teemade juurde minna, et üks pool siis ongi see, et kuidas me nende lepingutega tegelema on see, et me ei vaata lepingut kui faili või dokumendi või teksti haldust. Meie jaoks on leping koosneb siis erinevatest nii-öelda kontekstist, mis puudutavad näiteks jurisdiktsiooni, konfidentsiaalsus, kõiki selliseid tükke, mis on omakorda siis seotud andmetega. Et kas me saaks vahetada pilti, et seda me kutsume siis standardiseerimise tükiks, mis tähendab tegelikult seda, et me saame ettevõtte üleselt kasutada selliseks nii standard klausleid kui ka standard template, mida saavad nii erinevad ettevõtte üksused kui ka erinevates riikides olenevad osakonnad kasutada. Ja töövood siis sinna juurde, see tähendab seda, et kõigile ettevõtte töötajatel on võimalik siis ühel platformil kasutada siis need tarku template üles seadega vastavad töövood, mis tähendab seda, et nad suhtlevad ka omakorda kas siis erinevate süsteemidega, ettevõtte siseste funksioonidega või välistusapooltega. Ja sealt edasi ka siis, kui leping on ükskord allkirjastatud, siis meie avokaados ei saada teda kuhugi nii-öelda pimedasse nurka failiandussüsteemi, vaid ta jääb meie jaoks aktiivseks oma andmete kontekstiga, mida saab siis avokaado platformil edukalt edasi hallata ja jätkata siis suhtlemas ka teiste süsteemidega. Ja sealt edasi, et kui me visuaalselt vaatame, mis siis juhtub, et kuidas töövoog näeb välja enne avokaadot ja pärast siis, kui me muidu kasutame Wordi ja laeme siis alla PDF-i ja siis suhtleme e-mailiga, algirastame kas DocuSigni või DocuPiti või mis iganes algirastamissüsteemiga ja hiljem kasutame siis halduseks ka veel failisüsteemi ja siis omakorda hakkab seal ring uuesti peale, et kellel on juurde pääsud, kus see dokument sai, et me oleme tähele pandud, et vähemalt 15 steppi on selleks ja erinevaid süsteeme, vähemalt 5-6, mida kasutatakse selleks, et üks tegelikult üsna lihtne protsess läbi viia. Avokaados me koostame lepinguid kasutades neid tarku template, saame üles seada nii nii-öelda koostöö siis kogu lepingu ettevalmistamiseks, saame üles kinnitusringluse allkirjastamise ja pärast ka siis allkirjastamist kõik need järgnevad sammud, kuidas me hoiame andmeid, millal meil on vaja teha järgmisi samme, et me ütleme ka seda, et see leping ei ole nii väga lepingu algus, et me suhtleme sellesse lepingusse kui suhe, et minu suhe minu töötajaga, et kuidas see suhe areneb, et kui muidu me oma suhted ei pea kirja panema, siis töösuhtes kõik sammud peavad olema kirjalikud ja võt seda siis
meie oma platvormi toetame, et see oleks võimalikult lihtne ja täpselt nagu HR-süsteemis saaks seda teha läbipaistvalt ja kõigile osapooltele ka nagu mõnusalt ja mugavalt. Et üks väärtus, mis ma Avocados ka ilmselt see minu taustatõttu edasi tahan anda, on see nagu mõnus tunne, kui need lepinguid teha, et võtta see frustratsioon ja ebameeldivus sealt välja. Nii, aga pikk jutt sai nüüd ette räägitud, et me võiksime nüüd edasi minna ja ma ütlen veel kord seda ka, et kui teil on küsimusi, mis iganes teemad võivad siit kerkida, mida mina puudutan, mida Serli puudutab ja mida me räägime HR-süsteemist ja Avocados, siis kasutage julgelt siis QA nuppu ja pange oma ettepanekud mõtted, võib-olla ma üldse mingit olulist teie küsimust ei puuduta. Et siis andke meile märku ja andke meile tagasi sidet, et siis me saame olla asjakohasemad ja relevantsemad teie jaoks. Nii, aga ma lähen nüüd jooksvalt edasi integratsiooni teemadega ja me saame siis vaadata, kuidas Avocado ja persona koos töötavad. Et esimene asja ongi siis, kuidas need töövood algavad, on siis see sama isiku andmete ankeet. Et me ka persoonaga arutades integratsiooni tehes katsetasime erinevaid viise, kuidas oleks kõige mõistlikum seda integreerida, aga jõudsime sinna, nii et see isiku andmete ankeet on kõige mugavam siiski Avocados teha. Et siis isikuandmete ankeeti puhul erinevad ettevõtted saavad ise üles seada kõik need andmed, mis neile töötaja värbamiseks vajalikud on. Ja värbamise puhul siis enne on paljud ettevõtted kasutuvad ka värbamise erinevad süsteeme, ka nendega saab integreerida, aga praegu täna ma räägin sellest, et kui ma hakkame juba dokumenti koostama, ehk siis seda isikuandmete ankeeti ja neid andmed, mis selleks värbamiseks vaja on. Panem korraks uuesti selle otsa käima, et see mu sisse juhatus nüüd läks natuke pikemaks, aga et alustame sellest värbamist ja just ankeedist uuesti. Et ühesõnaga nüüd mina olen siis selles rollis, kes on HR manager ja kes hakkab siis uut töötajata on värbamisprotsessi läbinud ja mul oleks vaja ta nüüd tööle võtta, et mida ma siis Avocado süsteemis teen. Ma avan selle värbamis ankeedi, täidan ära nii palju andmeid, kui ma ise tean ja panen siis selle edasi järgmisele osapoolele, siis sellele töötajale, keda ma värvata tahan. Ja kuidas Avocado töötab, ongi niimoodi, et me ei saada ühtegi dokumenti ega lepingut välja meiliga, vaid me jagame süsteemist juurde pääse. Ja siin ongi näha siis, et mis juurde pääs ma andsin. Ma andsin talle õiguse seda dokumenti edida ja ma andsin talle õiguse siis näha ja koostada seda dokumenti koos minuga. Ja nüüd, kui see ankeet on välja saadetud, ma saan alati ka vaadata, et kas see, kelle inimene, kellele ma selle ankeeti jagasin, et kas tema on selle avanud, mis ta seal teinud on, et mul on nagu kogu aeg ülevaade, mis toimub selle isiku ankeetiga, et kus maal ma olen. Nii, et ja selleks ei pea siis olema potentsiaalne töötaja kuidagi registreeritud midagi tegema, et ma saan talle jagada siis juurdepääs on niimoodi, et kas ta saab selle ankeedile ligi linkiga või siis ta saab ankeedile lisades passwordi ligi ja ka hiljem siis nagu sama ankeediga tööd teha. Ja see on need küsimused, mida peab töötaja täitma, need on siis talle nähtavad. See, kes on HR manager ja töötab selle ankeediga, tema jaoks on nähtavad kõik küsimused, kõik, mis puudutavad seda värbamist. Aga töötajal, potentsiaalsele töötajal on näha siis ainult need küsimused, mida tema peab täitma. Ja no, kui te siin praegu vaatate ka, et siis me oleme jõudnud selle töövooga praegu sinna, et ma olen nüüd saanud need andmed siis töötajalt ja nüüd alustasin siis ise, nagu ma ka mainisin, järgnevate küsimuste täitmist. Ehk et ma täidan ära siis selle
ankeedi need osad, mis siis mina kui, kui värbaja või siis HR manager pean täitma. Et kuidas? Nüüd tulebki see osa. Aga jah, enne oli see tema täitmine. Ütleme niimoodi, et mõte jooksul. Sõnaga, jah, et need küsimused ja mina teedan nüüd ära, et ma kõik need küsimused, mis siin on keedis näete, see ongi siis selle nii-öelda standardiseerimise või automatiseerimise mooduli osavakaadas, mida iga ettevõtte saab ise vastavalt enda vajadustel üles seada, et mis andmed mul on vaja selleks, et töötajale tööle võtta, et kõik põhilised tingimused. Ja kui see ankeet nüüd meil oma vahel on valmis, mul on seal kõik näha, ma saan saanud meelde tuleks ja ma saan panna meelde tuleks, et töötajale, mis ajaks ta võib selle ära täitma ise endale tiimile, ma saan jälgida kogu siis activity logist ka, eks ju, et millal midagi tehtud on ja saan siis meili peale notificationi, kui, kui ankeet on täidetud. Ja nüüd vahepeal, mis me siin ekraanil nägime, oligi see, et kui see ankeet on mõlema poole pealt ära täidetud, siis ma saan kasutada ja vajutada nuppu, et ma olen lõpetanud. Ja nüüd võtab juba selli üle, eks ju, et mis siis juhtub selles personali tarkvaras, kui meile töötaja ankeet on täidetud ja oleme valmis siis neid andmeid HR-süsteemi sisestama. Ma nüüd võtan siit poolt üle ära veel videot käima panen, räägin paar sõna ette, et siis me saame aru ka, kus me sattusime. Ehk et me logime sisse persoonasse, siin on loodud eraldi uus moodul, mis on isikuandmete ankeedid. Ja kui siin nüüd vajutada värskenda nuppu, siis jooksevadki avokaadost tehtud algirastatud ankeedid persoonasse sisse. Nad salvestavad siin, neile jäävad siia staatused, kas nad on kinnitatud või ootel, see on nagu persoona mõttes, et kas nad on just kui nagu persoonasse sisse kantud või mitte. Nad kõik salvestuvad siia ja neid saab siit otsikud filtritega otsida ja välja sorteerida. Ja kui me nüüd selle siit kinnitame, siis tegelikult me jõuamegi sinna, et tehakse automaatselt töötaja ja kõik andmed, mis ankeedi peal olid, kantakse automaatselt juba persoonas sinna töötaja kaardile. Ehk et nii palju, kui sa sinna täitsid, nii palju sinna tuleb. Lapsed, lähedased, kõik, mis sinna panna saab. Nüüd on siit video pealt ilusti näha ka, kui vajutad kinnitad. Siis siit saab veel muuta ka, kui mingid andmed olid valesti. Ja siin oli, kuna isikukood oli siin lihtsalt, ei olnud number, siis ei tulnud automaatselt siia sünnikuupäeva, mis muidu tuleks. See videos ära parandatud, salvesta. Ja siis tegelikult ongi uus töötaja juba loodud. Ja nüüd see osa, mis tuleb käsitsi ikkagi persoonast teha, on see, et töötajale tuleb ametikoht külge siduda. Sest et me ei tea, mis ameti kohale ta läheb täpselt. Seega tulebki minna selle töötäbile, valida ametikoht struktuurist või siis luua ametikoht. Siin on meil struktuuris olemas. Kinnitame ametikoha ära. Ja salvestame. Tegelikult saab siit nüüd veel panna ka palga ja lisatasud juurde, mida me siin videos hetkel ei pannud. Ja siis on eraldi tääb avokaado, kust me saame siis valida, et valinud see uus leping, mis allkirjastamisele läheb see töötajas ametikoht. Tegelikult automaatselt täidab ette ära ka need osapooled siia. Valid malli, mis malli peale see läheb, salvestad ja saadad avokaadosse allkirjastamiseks. Et tegelikult see võit või see mõte, mis sellel asjal on, ongi see, et kui töötaja oma andmed juba ükskord kuhugi kirja paneb, sellel ankeedile näiteks, siis personali töötaja pääseb persoona poolt sellest tööst, et hakkame need isikuandmed sealt ankeedilt uuesti siia koppi peistima. Et jah, hetkel jääb alles küll see, et te peate ameti koha valima, kuhu kohale ta tuleb, seda automaatikaks teha on natuke keeruline. Aga muus osas on päris palju klikkide võitusid tulnud. Plus, et on päris mugav saata ta siit digiallkirjastamisele avokaadosse. Hiljem saab siis tegelikult ka ta tagasi saata salvestada.
Ehk et ma nüüd annaks tagasi avokaado kätte. Vaatame, mis seal pool juhtub, kui me nüüd oleme persoonasse sisse kannud kõik. Nii palju ütleks ka, et minu mõelest, või nüüd me praegu natuke uurime ka seda, et ka selle ametikohaga automaatseks saad, et meil käib ka väike mõttetöö seal, et alati, nagu täpselt nagu Sirli ütles ka nagu webinari alguses, et alati minna mugavustsoonist võimalikult välja oma poolt. Ja selle asja, et jah, et mingi integratsioon oleks üliedukas ja ma saaks nagu kõik need sammud järjest enam ära automatiseerida, selleks me saame ka oma kasutajatega töötaja tagasisidet koguda ja olla nagu veel rohkem asja kohasemalt sellega, mis need järgmised sammud on, mida me automatiseerime, et põhitöövoog töötaks. Aga nüüd me oleme jõudnud tagasi siia avokaado süsteemi ja see, mis te näete ka siin on dokumendihaldussüsteem, ma paar sõna räägin sellest ette ka, et kõik need dokumendid siis, mida avokaadost alustatakse või mis siia jõuavad läbi integratsiooni, need saab väga edukalt siis avokaado seda siia allata, mida ma enne ka mainisin, et siis on see elutsükli halduse pool, kus ma neid andmeid saame taaskasutada, et kuigi me täna on fookusus värbamine ja kuidas eduk ja efektiivselt ühekordse andmesisestusega võtta tööta tööle, siis hiljem on ka need muudatused ja muud teemad, siis mida me saame samamoodi edukalt template ja töövooge ja integratsioone kasutades läbi viia. Aga jääme praegu teema juurde ja läheme nüüd edasi sellega, et kuidas siis pärast seda, kui töölepingu esimene draft on valmis tehtud ja need andmed HR-süsteemis saadetud avokaadasse, et mis me siis siin edasi teeme. See on siis saadetud töölepingu ankeedile või töölepingu siis vormile, mis on samuti ettevõtte poolt enda seadistatud kõigi vajalikude osadega ja andmetega, mida sellel konkreetsel tööandjal või siis ettevõtte vaja on. Ja nüüd kõik need võimalikud nii-öelda töölepingu küsimused, mis on, et mis puudutavad kõiki nii-öelda neid lisaosasid, kompensatsioone, kõiki, ma ei tea, töökorralduslike küsimusi, et need siis saab need HR manager poolt täiendavalt, mida me siis nagu esmase selle andmevahetusega saatsime persoonas sellele ära ei lahendanud. Et ma saan siis veel kord nupuvajutustega põhimõtteliselt kogu selle töölepingu koostatud. Et lähtuvalt sellest, et mis mu valik on, siis vasakul pool on kohe näha, et kuidas seda töölepingut täidetakse ja millised, milline teksti osa või siis kloos või mis siis lepingusse tuleb. Ehk et kogu siis avokaada on jäta taustal toimuva automatiseerimine ja süstemaatika läheb siin tööle, et kasutajale on see võimalikult lihtne, et ma ei kussuta sinne nii-öelda testi või kirjuta viis korda, ühte korda seda mingi valikut, et tal katsaeg kohalduks ju sinna töölepingusse, vaid et kõik küsimusi vastan ühe korra, nüüd sisestan ühe korra. Ja nüüd, kui see tööleping on valmis, siis ma saan minna järgmisesse sammu, kui on vajalik saata see tööleping, siis kogu kinnitamisele ma saan alustada ka kinnitamisringlus. Aga kui mul on vaja minna kui otsa algirastama, minna algirastama, ehk et siin pärast siis seda lepingu koostamiseks tehtud samme koostööd ankeedi tegemisel saan minna siis kohe siit avokaadost edasi allkirjastama. Ja allkirjastamiseks on siis valida rahvusvahelise allkirja Sign Out või Dokobiti, mis mõlemad siis e-allkirja on siis töötab igal pool, kus on internet ja Dokobit siis oma kõrda on digitaalne allkiri, mis on meile siin Eestis kõigile tuttav ja saan allkirjastada Lätis Leedus kasutada siis mobiilideed, ID-kaarti ja smartideed. Ja praegu me näitame siis seda lahendust, kui me sain nõuga algirastama, et mul on ka välismaalasi, kellel ole ID-kaarti või siis meie digi algirastama pole võimalik, et ma saan kasutada järjekordselt siis süsteemis algirastamist nii, et ma ei pea seda dokumenti kuhugi üles laadima. Ma saan kasutada avokaado integratsiooni sain nõuga ja panna siis kõik vajalikud algirjad, kas siis erinevatele dokumentidele ühte kohta igale lehele, kuidas siis sellegi, et ettevõtte vajalikuks peab ja saata selle dokumendi allkirjastamiseks otsesüsteemist välja. Ja nüüd jällegi see sama osapool meie töötaja, kes on tööle tulemas, saab linki
emailile, klikib linkile ja saab siis need mugavad samamoodi vaadata kõik need dokumentid üle, scrollida, kas on kõik õige, andmed on õiged ja minna siis allkirjastama samamoodi, et ei pea tegema kontot ega mitte midagi muud kui vajutama get started ja põhimõtteliselt saab siis omakorda selle lepingu süsteemis ära allkirjastada. Sain allkirja puhul nagu tavapärane elektrooniline allkiri, et saab kasutada nii üleslaetavad oma allkirja pilti, saab kasutada galeriid, saab näpuga selle allkirja siis ekraanile joonistada. Ja kui nüüd leping on ka siis töötavalt allkirjastatud, siis genereeritakse Avocadosse allkirjastatud lepingu versioon koos siis selle sertifikaadiga allkirja siis platvormi allkirja platvormi pakkuja poolt, kus on siis näha kõik osapooled, kus nad allkirjastasid, millised emailid ja nii edasi. Et ühesõnaga jah, et kogu see protsess, mis siis nüüd, kui me alustasime sellest, et me oleme leidnud sobiva kandidaadi, et ja nüüd meil on vaja hakata dokumenti koostama ja nii HR-süsteem kui leping tahab täitmist, et siis kogu see protsess praegu kiirelt vaatasime üle, et kuidas siis kahte erinevat süsteemi kasutades ja integreerides me saame selle võidu siin, et nii ajaliselt ja me ei pea tegema mõtetud tööd, sest kõigil on aega täpselt sama vähe, et mitte sama palju ja et me saame efektiivselt oma selle tööülesande, mida saab automatiseerida tehtud ja me ei pea, eks ju olemas takk, mul pole ülevaad, et kas kes on meili saanud, kas on juhtkond on allkirjastamiseks selle kätte saanud ja nii edasi, et meil on kõik need sammud on lihtsalt jälgitavad, ülevaad on olemas ja süsteemide vahel ei teki seda errorit, et miks mul on HR-süsteemis ühed andmed, lepingus teised andmed, ma ei tea, mingid tähtajad oleme maha magand ja nii edasi, et see benefit või siis edu, mis sellest integratsioonist tuleb, et eriti kui on palju töötajad, ikkagi see töö nii-öelda töötajate värbamine on igapäevane, siis see võit on tõesti väga, väga, väga suur HR manageridele. Ja sellega olemegi oma demo lõppu jõudnud, kõik flow ja asjad on läbi räägitud. Nüüd võtaks ette ka küsimused, et meil on siin natukene küsimusi saadud varutud. Et siit on tulnud isegi natuke, ühesõnaga küsimus siis Liisilt, et kas Avocado ühitub ka Virosoft HRMS Advance'iga? Ja selles mõttes, et Avocado ühildub või mis iganes süsteemiga, millel on appi olemas. Meil täna ei ole ühtegi integratsiooni tehtud, aga kui meil on piisavalt huvi selle vastu, siis jälle Johanna on siin meil juhib toote nii-öelda sprinte, et siis me saame seda ka integreerida, et meie enda appi nüüd nägite töötab täpselt niimoodi, nagu me täna demosime ja täpselt sarnaselt on võimalik siis ka selle teise HR-süsteemiga või CR-süsteemiga või CRM-süsteemiga või ERP-süsteemiga Avocadot ühildada ja neid nii-öelda tarku väljasid panna oma vahel suhtlema siis teise süsteemis oma sarnaste väljadega, kus need andmed peavad kattuma. Mis meil nagu üks teema veel kindlasti ja mis huvitav ja mida me enne ka, kui me valmistasime ette siis täna seminaari ja rääkisime sellega oma vahel, et ma arvan, et see on ka asjakohane kõigile ja tõusetub tavaliselt ka meie nende demode ja kohtumistel alati üles on see, et kui lihtne või kui keeruline siis on seda süsteemi üles seada nii persoona pole pealt ka Avocado pole pealt, et võibolla Sirli sina alust ja räägid natuke, mis ette, et kui meil on täna siin külalisi, kes kasutavad teist tarkvara või pole üldse kunagi HR tarkvara kasutusele võtnud ja täna selline automatiseerimine tekitas huvi, et kuidas siis persoona poole pealt
kogu see süsteemi ülesseadmine käib ja palju see aega võiks võtta ja kuidas me sealt siis nii-öelda avokaado juurde jõuame või vastupidi, me pärast saame ka rääkida teissugust vastupidist juhtumist, et meie kliendid kasutavad juba avokaadot, aga nüüd ongi vajadus võtta HR-süsteem kasutus selle, sest ettevõte on kiiresti kasvanud, et mis siis sammud võiksid olla ja välja näha. No, ma võin rääkida meil, kuidas see siis kuidas see protsess hakkab just siis, ja kui meil tuleb klient, meil tegelikult täna on ka selline klient, kes siis täna on, ei ole veel kasutanud üldse personalitarkvara ja tahaks nüüd kohe siis kõik selle automatiseerimise ühe suure ampsuga ära teha. Et tegelikult, nagu ma ütlesin, kuna meil on SaaS toode, siis meie juurutamine on päris kiire paar nädalat, andmed saab sisse tõmmata persoonasse. Et reeglina kliendid on teinud esimese palga veel paralleelselt igaks juhuks ka vanas süsteemis, aga peale teist palgapäeva on tegelikult juba kõik asjad persoonas jooksevad. Kui personali andmed on ilusti persoonasse juba sisse tõmmatud, siis tegelikult samal ajal paralleelselt saab hakata avokaadoga ette valmistama isikuandmete ankeeti. Ehk tuleb ära kaardistada, mis on need andmed, mis te küsite töötaja käest, kui ta tööle tuleb. Saab ankeedi ära vaadata, saab lepingu põhja ära vaadata, siis me natuke avokaadaga oma vahel sätime neid otsesid ja põhimõtteliselt siuke paari nädalaga peaks see ilusti püsti olema. Et muidugi personali osakonnale võttes uut süsteemi kasutusele päris suur töö, et oleneb nüüd ettevõtte suuruses, et kui kiiresti see läheb. Sest seal on ka väga palju muud infot, et kuue kuu tasud ja kõik andmed, mis tuleb üle tuua. Ja kui hästi nad täna olemas on ja kätte saadavad, aga väga livedal juhul saab selle päris kiiresti teha. Sibli, aga mis sa ise soovitad, et kui suur ettevõte on piisavalt suur, et HR-süsteemi kasutusele võtta? Et meie ise vaatame, et näed avokaado puhul, et kui suur see ettevõte on, et hakata väga tõsiselt automatiseerimisega tegelema, aga teie poole pealt, et mis see number võiks olla, kui palju töötajaid on, et HR-süsteem juba ennast ära tasub? See kindlasti oleneb ka sellest töökeerukusest ja kõigest sellest, et kas on ka tööajak graafikud vaja kasutada ja kõike seda, et kui sul on ka 10 inimest, kes töötavad graafikutega, no siis ikka jah, tõike lihtsamalist ka oleks mingi programm, aga üldiselt praktikas ma olen vaatanud, et kui siukas, no, juba 100 inimest on, Sende Excelitega mässamine enam väga hästi ära ei tasu, et siis on juba edasti oleks vaja minu arvates. Ma vaatan, et meil on Margitilt tulnud ka küsimus, et millele ma juba hea mõnus vastus, et kas avokaadosse on võimalik laadida ja allkirjastada juba loodud faile, et siis nendes olemasolevaid töölepinguid üksid poolikuid protsesse lõpuni nii. Ja absoluutselt, et üks asi ongi see, et mida me soovitame, millega ettevõtted alustavad, on uued protsessid, mis me siis üles saame, et kuidas see protsess niivõrd hästi ära automatiseerida, et meil on siis koos kogu töötaja värbamiseks vajalikud dokumentid, et ongi ka siis kõigepealt ankeet ja siis on meil koos see tulumaksu vabastus ja võib-olla on ka mingi compliance form meil vaja täita koos sertifikaatide või tõenditega ja siis tööleping ja töösisekorra eeskirjad ja nii edasi. Et me ise kutsume seda dokumenti või sellist dokumenti task, kus erinevaid väljastud dokumente saab üles laadida ad-hociks. Et me saame ta genereerida nii templiidis, kui me saame lihtsalt üles dokumenti laadida ja kasutada sarnaselt, siis mis me ka temasime töövoogusid, kas siis üles laadud dokumenti läbi dokumentide siis kogumile, et kas ma siis saadan nad samamoodi läbi vaatamiseks, on kommentaar, edime, teeme muudatusi ja siis sealt edasi lähme kinnitusringlusesse ja sealt edasi allkirjastama ja samamoodi saame need dokumentid siis säilitada edukat avokaados, mis on väljast tulnud. Aga noh, põhimõtteliselt suurem võit tuleb ikkagi sellest, et kui meil on olemas siis need protsesside jaoks vajalik nii-öelda standard või siis noh, sihuke standard loodud, et kuidas me asju alati teeme, et see alati aitab. Et sarnaselt nagu Sirlil läks, et me oleme
vaadanud siis, et no, enamus meie kliente on ikkagi hoogsalt kasvavad ettevõtted ja seal nii värbamine kui müük kui kõik muud protsessid, et ühel hetkel sarnaselt siis kasvavad üle pea, et lähevad lepingud kaduma, kasutatakse erinevaid põhjasid, nende haldus muutub ilmvõimatuks, sellepärast, et igaüks muudab meil vastavalt endal siis kuidas käepärasem on või kuidas läbirääkimised on läinud ja võetakse siis viimane versioon, mis kasutusel oli, mitte see versioon, eks ole, mis ettevõtte poolt on kinnitatud ja mida siis on kontrollitav ja kus on täpselt ülesätitud kogu protsess selliselt, et inimene tunneb ennast kindlalt, kui ta nende küsimuste või kogu selle nende protsessiga tegeleb. Et ma saan olla kindel, et ma teen õigesti sellepärast, et ta on täiesti nagu juhendatud protsess. Et ma küll vastasin sellele küsimusele pikalt, aga ühildasin siis seda nagu selle väärtusega, miks ikkagi luua neid tarku templiite ja mitte ainult üleslaadimisega dokumente. Aga jah, vastus on, et jah, saab. Võib-olla võiks veel täiendada ka, et just, et sellest küsimusest täiesti aru, et kui sa lähed poole pealt üle uuele süsteemile, sa tahad vanased lepingud ka kuskil näha. Et tegelikult on ka võimalik persoonasse panna inimese juurde. See vana leping ongi võimalik valida, kuhu ta siis panna, kas avokaadusse või persoonasse. Et kui hakkate lepingud muutma tõesti, et ei pea siis otsima, et kus see eelmine leping on ja mis need numbrid on ja kõik. Ja siit tuli ka tegelikult täiesti väga hea jätkuküsimus, millele Sirliga pooleldi vastas, et kas allkirjastatud faile juba Avokaado keskkonda või on võimalik seda laadida ka persoonast töötaja külge, mis absoluutselt meie poolt on võimalik saata ja nagu Sirli ütles, persoona poolt ka kasutaja külge panna. See on ilusti olemas. Saab isegi mõlemasse jätta igas juhuks. Jah, see on ühesõnaga jah, et ei ole üks või teine, vaid mõlemad igal pool. Jah, et see väärtus ongi selles, et tõesti HR-süsteemi me saame kostitada siis selle PDF-i või siis sitse või mis vail oli parasjagu allkirjastatud, aga Avokaados endasse jääb siis selline elus dokument koos nende andmetega, millest ma saan siis edasi järgmise samme teha, et kui me saad edasi läheme, et miks ei ole mõistlik Avokaadost neid dokumente ära kustutada, et me ei saame olla ka see dokumenti hoidja järgmisteks sammudeks. Mm-hmm. Et üks asja on jah, et võib-olla on taustaks veel, et Avokaado kogu see aadot, mida ma ka väga kergelt siin puudutasin, et on siis nii-öelda selline elus dokument, et kust siis kõik need järgmised sammud, et mul on nüüd vaja muuta seda lepingut, mul on vaja lepingule teha lisa, mul on vaja leping lõpetada, et siis ma saan sellest nii-öelda seotud töövoona neid kasutada kõiki kogu selle töötaja elutsükli vältel. Et ma ei pea alustama jälle algusest, et ma hakkan sinna uute lepingusse sisse tippima jälle otsima, et mis meil selle töötajaga oli kokku lepitud, kes tegi lisa, kus see lisa on, kas see on kuhugi salvestatud, kas ta on, meil on kliendid, kellega me tööd teeme, siis ongi kõigi väga tavaline, et kas siis on töösuht ja töölepinguid hoitakse SharePointis või on nad kuidagi laiali sattunud, aga ikkagi väga oluline probleem on ka see, et pole sellist kindlat kohta või protsess jällegi, et kuidas nende lepingu haldus ja kõik nende, et lihtne on see leping luua ära postitada, aga kõik see, mis pärast saama hakkab, et see pole veidi segaseks. Jah. Aga jäi enne see teema poolele, et ma võtan ise omakorda ja räägin sellest, kuidas Avokaado siis üles seada, et nagu Sirli ütles, et võtab paar nädalat, siis meie enda nende eesmärk klientide puhul on see, et me peaks võtma siis nädalaega kuni väärtuseni, et kuidas meie juurde jõuab HR tiim siis oma HR lepingude protsessid automatiseerimisega on tavapäraselt see, et kõik need dokument, mis praegu siis koostatakse või templiidid, mis ettevõtte üleselt või siis nagu erinevate ettevõtete vahel on, me saame ära automatiseerida siis selliseks protsessiks või templiidiks, kus meie enda legal engineerid või siis kogu see customer või siis
kliendi tugi aitab siis kogu selle protsessi üles seada , et sellepärast ei pea muretsema , et kuidas ja see automatiseerimine kõlab juba nagu jube sõna , et kuidas me sellega kõik hakkama saame , et siis meil on kõik see know-how majas olemas ja piisab sellest , et teil on olemas oma nii-öelda startiv punkt , kust alustada , et on olemas mingid lepingud , dokumendid , mida te praegu koostate , isegi kui see ei ole ära ühtlustatud üheks templiidiks , siis kogu protsessi vältel me vaatame üle , mis erinevaid stsenaariumeid kasutatakse , mis erinevatel puhkudel lepingus sõnastused tulevad ja meie siis juristid , kes sellega tegelevad , saavad siis ära ühtlustada ka ettevõtte üleselt kogu selle protsessi . ehk et me lihtsalt ei pane lepingut sinna üles , aga me loome ikkagi tervikliku protsessi selle küsimuse haldamiseks ja oleme igati toeks ja abiks , et üles ehitada , nii et meie puhul jah , et on nädal tavapäraselt läheb , kui me saame süsteemi üle anda koos juba seal olevate automatiseeritud templiitidega . kasutama saab hakata põhimõtteliselt homme päevi üles laadida lepinguid ja kasutada kogu neid töövooge , mis puudutavad siis kinnitus ja allkirjastamisringlust . Ja võib-olla selles suhtes väga palju teemasid on juba küsimustes olnud katet , aga väga äge , et kaasa räägite . ja põhimõtteliselt ütleme , võib-olla lõpuküsimus oleks see , et kui jah , et kui olla mõlema programmi klient või ühe või teise , et siis ütleme , kuidas siis ühendust võtta või kelle poole pöörduda , et võib vist võttagi kas persona poolt või avokaado poolt , aga et võib-olla saate paar lauset selle kohta öelda . Sirli , sa saad alustada . Kui juba ollakse persona klient , siis meie kasutajatugi või mina kindlasti aitame . kui ei ole veel persona klient , siis saab täpselt samamoodi kasutajatugi või meie müük , et kodulehel on kõik kontaktid olemas . ja omalt poolt me avokaadoga ka suhtleme , et saame kontakte jagada , saame kliendile anda kontakte , kuidas , kellega rääkida . ja me oleme täna juba päris palju nende klientidega , kellega me oleme ise rääkinud ja varasemad persona kliendid suhelnud sellel teemal , kuidas integratsioon tööle panna . ja kui nüüd meie enda klientidel ei ole persoonat ja nad valivad HR-süsteemi , siis me saame jälle toetada omakorda selle integratsiooniga , et mis meil on juba olemas ja mis integratsioonid on tulemas , et võib julgelt ühendust võtta sellel teemal ja siis minu kontakt on siin praegu olemas , aga mina siis suunan ka meie enda tiimi sees edasi inimeste juurde , kes teiega kas siis toote poole pealt või müügi poole pealt edasi tegelevad . ja aga ma ei tea , et me hakkame suhteliselt lõpupoole jõudma ja tegelikult on meil veel aega natuke , et kirjutage julgelt veel küsimusi ja kui on , andke meile tagasisidet QA sektsioonis ja me saame veel praegu koos Sirliga siin neid küsimusi arutada või mis mina võin omalt poolt veel niikaua , kui meil on siin paar minutit , võtta ühe teema veel lahti , et mis on ka päris oluline , mida me täna küll nüüd persona integratsiooniga veel ei kata , aga mis tuleb päris paljudel HR-idel ette , on ka selline masslepingute muutmine või siis noh , praegu on ka sellised nagu ebamugavad ajad , kus on koondamised ja ette tuleb selliseid lepinguid teha ikkagi päris hulgi , et kuidas meie avokaadas seda siis täna lahendanud oleme , et me saame samamoodi kasutada nüüd siis küll mitte HR süsteemi ja veel , sest meil ei ole selleks veel tuge , aga saame kasutada siis taaskord kas siis Exceli või Google'i nii-öelda integratsioonilahendust ja jällegi template , et neid dokumente siis , kui on vaja teha neid nii-öelda hulgi , et me saame siis hulgi neid ka siis valmis teha avokaadoks ja ka täiesti automatiseeritult neid välja saata . nii et kogu see ebamugav protsess , kui see on ebamugav näiteks jah , praegusel ajal , aga et üldiselt on päris palju kliente meil ka selliseid , kellel on vaja muuta kas siis poolaastas või kvartaalselt töölepinguid lähtudes siis erinevates meetrikates
ja nende puhul me samamoodi saame siis aidata, et nende lepingute koostamine, et see ei oleks kuudepikkune protsess, vaid et me saame siis kogu selle töövoo ära automatiseerida ja tulevikus siis ilmselt ka siis selle väga edukalt läbi siis HR-süsteemi integratsiooni ära teha. Et need on jah, need meie enda sammud, et kus me siis automatiseerime kõike, mida veel saab automatiseerida, et süsteemis endas ka kõik need teemad, mis puudutavad, eks ju, kes saab ettevõttest allkirjastada, kas mingi väärtus sellest andmetest tulenevalt sunnib, eks ju, saatmasta lepingud ka kinnitusringlusesse, kas mis selle faili nimi on, kuhu folderisse me ta paneme, kõik sellised asjad, mis ei võtaks inimeselt selleks, et see tööprotsess oleks ülimugav ja efektiivne üldse sellist mõtte jõuda, et millel on reegel, selle me automatiseerime ära. Et see on ka meie avokaado poolt, et kuidas meie liigume edasi samm-sammalt, et kogu aeg targemat tööd teha. Jah. Ja selles suhtes võib-olla üks väike kild, mida võib-olla katta on see, et esiteks see süsteem on halduseks nii-öelda siis ettevõttele, aga samuti eks ole, saab ilusti hallata ka seda, ütleme, teine osapool saab ka ilusti ligi, tal on jäädavalt need dokumentid seal ja mõlemal poolel on ülevaade, mis staatuses, mis formaat on, et ei ole kuskil vähel üks versioon ja teise teine, et ka see tavaline osapool, kes tuleb korraks lepingut lihtsalt allkirjastama, ka temal on tegelikult see teatud mõttes süsteem, mida kasutada. Aga hetkel mulle tundub, et me oleme tegelikult kõiki teemasi katnud. Küsimused olid väga head, mis tulid ja saime tegelikult väga ilusti üle käidud kõik teemad. Et lõpetuseks saaks öelda seda, et kui miski tee kõlama, olles kas meie klient või persoona klient või veel ei kummal klient, siis ilusti mõlemal on olemas väga abivalmis tiimid, kes on kohe valmis ka kõnesi tegema nõu ja juuga abiks olema ja ka siis neid väga mõnusaid ja lihtsustatud automaatsed protsesse üles seadma. Ma loodan, et kõik said siin nüüd kilukest midagi uut teada ja lähevad erksemate ja entusiastlikemana siit ka edasi. Ja jah, mina omalt poolt ütlen, et aitäh esinemast teile, Sirli ja Mariana, ja aitäh kõigile kuulemast ja osalemast ja samuti jagame ka kõigiga pärast siis ka kõnesalvestust, et kui tahad teile tiimisiseselt või kellegile HR peale veel edasi anda, siis on seda võimalikult pärast jagada ja infot koguda. Aga et suure aitäh kõigile!